Keble Pibaro Shakatup Khubor Chungi ke Don Bosco Media Network. Kimat bakong san menta kesengi kilong. Rakhi ka 181 Women Helpline Meghalaya jang ka Social Welfare Department International Women's Day. Kemding katrok mau khanu hasurok Shillong bypass. Badra ka Lightcore Sports Club ikanam la adu jang ka Second Division Football Final balapulong na ka Shillong Sports Association. Badmintangin pa si Khubor bakham banya. Ka 181 Women Helpline Meghalaya jang ka Social Welfare Department mentakasngi kalaraki ka International Women's Day da ka jingetrelang bat kanong minsong police outpost nong minsong dorbar shnong. Hakani ka program ka psychiatrist ka Dr. Andricia Mauyong kalaay ka jingkren halor ki jingdi ki bakta ka kwat ka kya. Ya ka jingkren halor ka pang kahok ki khna bat ka jingeda laay da ka coordinator of Childline 1098 ka kong Ibala Rilin syndrome. Upulit Sub-Inspector jangka Meghalaya usangma ulakren halor kapang kumno banirap kloilan ye kinong siyam jing e. Ya kajingkren halor kapang kahok ki kentay bat kajing shakri la ay ka manager jangka 181 Women Helpline kakong Elfidia Dotling. Kajang bawa banai ken kawan ban ong itai kena sama ong ba ada nama cengin te kalau kaba e emas. Kadang ki yang kisam ki bayu ajing e dan kimi pa kaba sosok kaba san kade kita bangi dari cengin jathan. Ting padan ka puas bang. Bangi le cengin ko angin syong ni dan hadi jingja ni syong ni apa kaman sim jing bang jathan. Deka badan kam menta kalau ba kayen kasam ni barok away kum kana men kum kada pe Kemudian lain tadi kita bersiul kaji kami apa bagi kod. Kadang kata orang dan kita kijing shan mengecat dijak kanum long. Kadang kita kijing shan lain tadi kaya tang kita yang kasar dulu. Kata tadi kepala pengsan bah kaji ini yang alam kasih. Nama jingin ini long kabani kongdo na yang kasar ki. Kadang kata kapakin view yang kaya emang kasar long jini kapaman kaji em jini kapaman kasih. Habang kita ni hok jumpa nak tinum lang tidak sahaja beli. Habang itu orang mereka hok bandian. Ada orang hok bandian dalam hati dia berapa jasa yang dia beli pun orang hok bandian ini roti kapra orang pan. Yang kapang nampak kerjaan kena bandian kesan kebansa. Kita kini berdatang dulu kata-kata. Jadi habang apa tak perlu dengan keren ini bantu semua orang mereka hok nak KPD dia bapak hok bandian. Kadang-kadang dulu kata-kata yang ini lupa bahkan juga bahkan bahasa ini kita jing kita yang jing tentang sini betul. Kawe ketrok khat ar shaka kala kemding kinsan kat ba kadang wan nagoti minta ka step jong ka santrik ulber. Kate kala ja hajan ka kherdop lum khajna jong ka National Highway Authority of India ka badon hamau khanu hasurok Shillong bypass. Kat kum ka Khubor balayo lum layatho ba amshim ladon kanu ka jingja bas ngausi. Lightcore Sports Club mentakasngi kalara ikanam la adu jang ka Second Division Football Final belapelong da ka Shillong Sports Association ha Shillong. Lightcore Sports Club kala job ka Milim Sports Club da Arla North ha ka Final Football jang ka Second Division belapenya da ka Shillong Sports Association belalong Hamadan Polo Third Ground. Yaki trophy la sam da President jang ka Shillong Sports Association uba Eugene Lingdo u acting aim kahima Milliam upa aim aina manix aim bat kiwe kinongkit kam jong ka association. Lightcore Sports Club kabalara ikanam lado kalayo sanpau hajar tingka bat ka Milliam Sports Club kabawan baar kalayo arpusan hajar tingka. Kini ki artali ki kinhon football kilayo minta bandrung syaka jingile akai football first division bapenyat da ka Shillong Sports Association. Guru Kakur suk po kadar warnai jawai hinne kalapalat yiki ticket khalai nosip lucky draw jongka ha kajingalang lingkot balapulong hayeng kakur ha chiliang ra jawai ha kabau CEO kabanalari u Godwin Lakyang ulalongkum ukongsan
Hakajingelang balapenya do President Kakur uporomen kinjing layadon langru kiriurang ba Kakur kilong kemi kilong kpa kikhun samla kenthei bat shinrang bat kiwe. Ugot wen lakyang haba a jingkren hakani kajingelang balingkot ulapen pawi kajing sngo kemen bandon benta hakani kesngi barukit bok ketwiang bakani ke tiket khalai no sep kan long kabala di khnang ban la ban pentelun yegi kam jong Kakur. Yakini ki tiket en sepen bena yakinong job haka khandai terik unaitung arjar apuar. Ka first prize kadai da kapisa shilak tingka, ka second prize sanpau hajar tingka, third prize laipau hajar tingka, but shipotli ki consolation prize bamarshi hajar tingka. First prize haidor shilak, ka second prize hagador sanpau hajar, wa third prize lepau hajar. And the consolation prizes Cipautuli Hakador Sajar ini. Bat dakituki Khubor ngilapoi syakabokun tak haduk bengdeshem biang Khubor Shibon.